Peta konsep. Artian kodo dan kodar. 1. Definisi kodo. Secara bahasa, keputusan ketetapan pemerintah kehendak pemberitahuan penciptaan mewujudkan atau menjadikan secara istilah ketetapan Allah Subhanahu wa taala terhadap suatu sejak zaman ajali. Definisi kodar. Secara bahasa, ukuran kepastian, kekuasaan, peraturan, kemampuan, kehendak, perwujudan. Secara definisi, perwujudan dari ketetapan Allah Subhanahu wa taala terhadap makhluknya sesuai dengan ukuran dan berbentuk yang telah ditetapkan. Dalil hadis tentang takdir Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan takdir seseorang, baik jenis kelaminnya, rizkinya, dan ajalnya sesuai dengan sabda Rasulullah SAW. Berikut ini حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد عن عبيد الله بن أبي بكر بن أنس عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وكل الله بالرحم ملكا فيقول: أي رب نطفة، أي رب علقة، أي رب مضغة. فإذا أراد الله أن يقضي خلقها قال: أي رب أذكر أم أنثى، أشقي أم سعيد، فما الرزق، فما الأجل. فيكتب كذلك في بطن أمه. بكاء حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حمد عن عبيد الله بن أبي بكر بن أنس عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وكل الله بالرحيم ملكا فيقول: أي ربي نطفة، أي ربي علقة، أي ربي مضغة. فإذا أراد الله أن يقضي خلقها: أي ربي أذكر أم أنثى، أسي شقي أم سعيد، فما الرزق، فما الأجل. فيكتب كذلك في بطن أمه. hadis riwayat Bukhari telah menceritakan kepada kami Sulaiman bin Harb telah menceritakan kepada kami Hamad dari Ubaidillah bin Abu Bakar bin Anas dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu dari Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah mengutus malaikat pada setiap rahim. Kemudian malaikat tersebut mengatakan, Ya Rabbi, ataukah sebatas segumpal mani? Ya Rabbi, tahukah sebatas segumpal darah? Ya Rabbi, tahukah sebatas segumpal daging? Dan jika Allah berkehendak memutuskan penciptaannya, malaikat mengatakan, Ya Rabbi, tahukah laki-laki, tahukah perempuan, sengsarakah atau bahagia? Seberapa rezekinya? Kapan ajalnya? Lantas ditulis demikian pula dalam perut ibunya. Hadis riwayat Bukhari. Kodo dan kodar dan dalil Al-Quran. Ketetapan Allah Subhanahu wa taala untuk manusia sejak zaman ajali dinamakan kodo. Sedangkan sesuatu yang saat ini terjadi dinamakan kodar. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Furqan ayat 2 sebagai berikut. Bismillahirrahmanirrahim. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Yang kepunyaannya lah kerajaan langit dan bumi, dan dia tidak mempunyai anak dan tidak ada sekutu baginya dalam kekuasaannya, dan dia telah menciptakan segala sesuatu dan dia menetapkan ukurannya dengan serapi-rapinya. Quran Surat Al-Furqan ayat 2. Kewajiban berusaha, ikhtiar. Walaupun setiap manusia telah ditetapkan takdirnya, manusia harus tetap berusaha untuk mendapatkan yang paling baik. Takdir tidak akan datang sendiri menghampiri kita. Jadi jangan dijadikan alasan untuk malas berusaha. Manusia berkewajiban untuk berusaha semaksimal mungkin dan kemudian bertawakal dengan menyerahkannya kepada Allah Subhanahu wa taala.
Jenis takdir. Sebagian ulama berpendapat bahwa takdir dibagi menjadi dua. Takdir mualak, takdir yang masih melibatkan usaha manusia. Takdir mukbram, takdir yang sudah tidak bisa diusahakan manusia. Dalil kewajiban berusaha surat Ar-Ra'd. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Sesungguhnya Allah tidak merubah keadaan suatu kaum sehingga merubah keadaan yang ada pada diri mereka sendiri. Atau takdir mualak, rajin belajar agar pandai, rajin olahraga agar sehat, dan sebagainya. Memahami takdir mubram. Takdir mubram merupakan ketentuan Allah Subhanahu wa taala yang bersifat mutlak dan tidak dapat diganggu gugat oleh siapapun. Hal ini tertuang dalam firman Allah Subhanahu wa taala pada Qiyas Al-A'raf 7:34. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Tiap-tiap umat mempunyai batas waktu, maka apabila telah datang waktunya mereka tidak dapat mengundurkan barang saat dan tidak pula memajukannya. Contoh takdir mubram, beberapa hal yang termasuk ke dalam kategori takdir yang tidak dapat diubah antara lain jenis kelamin, umur manusia, hari kiamat, dan lain sebagainya. Bukti beriman kepada qada dan qadar. Ada beberapa tindakan nyata yang dapat kita lakukan sebagai bukti bahwa kita beriman kepada ketetapan Allah, qada dan qadar, yaitu senantiasa berikhtiar, selalu berusaha dengan sungguh-sungguh, sentiasa berdoa, syukur, dan sabar, melibatkan Allah dalam setiap keadaan, sentiasa tawakal, berserah kepada Allah Subhanahu wa taala setelah melakukan ikhtisas secara maksimal dan diiringi dengan doa.